Ag iomairt anns a' Bhreatainn Bhig, a' seinn anns an cànan fhèin, Breatannais, agus iad a' comharrachadh ceann-latha sònraichte anns an sgìre. Chruinnich na ceudan ann am baile Plouneour-Menez agus iad air caismeachd a chur air dòigh leis gu bheil iad cho mì-thoilichte le cho beag de Bhreatannais a tha anns na meadhanan. Thathar a' tomhas gu bheil mu 200,000 neach ga bruidhinn, le 15,000 duine-cloinne ann an sgoiltean Breatannais. O chionn 4 bliadhna, rinn luchd-iomairt sgrios air an uidheam craolaidh telebhisean a bha air mullach a' chnoc seo, Cnoc Tredudon mar a th' aca air ann am Breatannais, agus iad cho feargach mu dheidhinn an uiread de Bhreatannais a bha a' nochdadh air an telebhisean. Dh'fhàg sin nach robh telebhisean idir anns an sgìre seo airson mu 8 mìosan, agus ged a tha uidheam craolaidh ùr aca air mullach a' chnoc an-diugh, tha dìreach glè bheag de Bhreatannais a' nochdadh air an telebhisean. Ai'ta a zo strollad tud yaouank. Tha sinn a' dìon ar cànan, Breatannais, anns an sgìre seo. Is ged a tha an cànan fhathast beò, tha glè bheag ri fhaicinn agus ri chluinntinn. Abalamour ar stad c'hall. Tha sinn ag iomairt airson inbhe na cànain a thogail. Stourm a reomp evit diorren plas ar yezh 'barzh ar vro. Nas tràithe air an latha, chaidh deasbad a chumail anns a' bhaile le luchd-poilitigs agus craoladairean an sàs ann. Politikerezh ar yezh, ha n'eo ket politikerezh embregerezh pe embregerezh. Chan eil ach uair a thìde gu leth de telebhisean ann am Breatannais gach seachdain, agus a' mhòr-chuid de dh'airgead a' tighinn bho chomhairle na sgìre. Chuala na bha an làthair mu sgeulachd BBC Alba, is mòran ann ga fhaicinn mar chruth a dh'fhaodadh obrachadh anns a' Bhreatainn Bhig. Chanainn gu bheil an suidheachadh againne tòrr na b' fheàrr, agus cuideachd gu bheil iad ag ìre far, chan eil e soilleir a bheil taic poilitigeach aca gu ìre, agus tha iad a' smaoineachadh air an dòigh air adhart, so tha caran duilich dhaibh, chanainn. Ged a bha mòran an làthair den bheachd gu bheil feum air tuilleadh riochdachadh anns na meadhanan, bha iad cuideachd a' creidsinn nach eil cus ùidh aig àrd-riochdaran telebhisean no an riaghaltas stèidhichte ann am Paris. Tha feum againn air na meadhanan ma tha ar cànan gu bhith beò. Tha feum air meadhanan anns a' chànan agus a chleachdadh ann an tòrr diofar roinnean, leithid naidheachdan, filmichean, gus an tèid a' chànan a chleachdadh, airson gum bi rudeigin ann taobh a-muigh na sgoile airson clann a tha ga ionnsachadh. Tha coltas gu bheil Càirdeas nan Cànan Ceilteach fhathast a' cuideachadh càch a chèile. Calum MacIlleathain, BBC An Là, anns a' Bhreatainn Bhig.